Hehpihna tawh ka lena domto in ka biang ciangah ka tawi a, awnsukin an ka pia hi. Tu-in ah hong ngai tuam hih Pasian in ah January kha a kal tawpna dongah hong kalsuanpih ahih manin ah i Topa hoih lua hi. Amen. I sepna, i bawlnate, i sangkahnate ah hong ompih Topa hoih lua hi. Amen. I vekin ah dingto khawm in ah mate, tua a vanglian a hoih Topa min phat khawm ziahziah ni. Sisung vanglian ci-in ah i vekin ah Pasian min phatna nei khawm ni. hehpihnate lian lua hi. Hong ngai tuam hi ni a ci. Tua bang a lo na kisak a hiam? Topa tulai khat na pat theihna, Topa tulai khat a na bulbul theihnate zong thupi hi. Tua Topa ngehnate khat vei lungngai khawm. Topa na itna lian zen mah si e maw Topa. Khat veivei ciangin thanem kha in kuk kha thei zel hi. Himahleh nong itna in ka tawh ciang nong sam in ah Topa. Oh, nangmah kiangah nong kawk hi ci a Topa lungdam hi ci a. Topa itna ngaihna nate khat vei sut khawm nai ci Topa. ah, hih bangin Topa aw, nangmah hong phat thei dingin ah, damna hu teng kawm ngiat in ah, na biakbuk siangthote ah pai in ah, na maipha zong thei dingin ah, na tate nong aituam tel manin nangmah tungah lungdamna kong ko ngiat uh hi. Hong aituam i Pasian aw, kong na tate, aw, January kha Topa, aw, ni kal tawpna dongah Topa, nong tonpih manin nangmah tungah lungdamna kong ko ngiat uh hi. Tuni a ka zak ding nangmah kammalte a kipan Topa, tuni a kisa ding nangmah min phatna late a kipan a thakin mimal kim nangman hong lawng ngiat ta in. Nong ompihna teng kilangsak ngiat inla, kong pai lam uh le ka ciah lam uh kibang ngiat het loin Topa, nangmah i hopihna kha thusim tampi tawh i lam a zuan ngiat dingin thupha nangman hong pia ngiat ta in. Jesu min suang thum ngen ei Topa Pasian aw. Amen. So, hello, lungdam mahmah hang ei. Worship makaite zong worship sungah neu a lian in ah, khatvei hih bangin ah tha hong pia kik thei in ah, tuni in ah a phalawp a pai zong om ni. Thangah phamel lo le haksatna tuamtuam a nei zong om khan ki-um pong ing. Ahi zongin ah tua teng khempeuh tuni in ah Jesu in hong lakkhiatsak khin zo hi cih pen i upna le i lametna hi ngiat manin ah, tuni in ah maitai le tua i van gik a om teng khempeuh a zang khin hi cih pen tuni in ah mu le tuak ahih manin ah Topa tungah lungdam ko hang. In ah masa pen in ah, 2009 in Facebook ka bawl a, ka bawl masak maw. Tua pen ei a kisiam nai lo ci nong leng tu na siam dan in kituan ni in ah. Ahih ciang a password khong pen tua a kikhen kik kik ding zong kisa mai lo in ah, a saya teng bawlsak ahih ciang a, amau lam gen, hong gen mel lo hi ci mai veng aw. Tua ka lut kik tak ciang a om nawn lo, thei nawn lo in ah. Tua le tuni na sawm a Malaysia khatvei bawl kik leuleu in ah tu dong zat. In ah tuni ciang kum bangzah hiam khat sung ka zatna, Facebook tawh kisai in ah nih vei bekbek Pasian hoihna le Pasian a lamdang taka ka lungsim Pasian hong lawnna nih vei bekbek ka tuak kha a, a beisa in zong hong gen ning hi tangah i biakinn lui ci ni. Pa ma maw, chapel no ah i khop lai in ah 2007, 2008 in ah khatvei hong gen khin in ah. Ka et le tua i et dan ci ni. A bang lo tek en, hi hong suak tek hi lele. A thupi lua hi lo maw. Tua le tua a kigen khat mu kai ve. Pai in ah tua video khat ka en le. A la maw, mihingte pen mit i nei in ah khua i muh hangin ah a mu gige in ah khala a mu lo a om na hi gige lam thei pah. Aw, ai dan maw ci in ah. Tua a video ah no zong mu kha ngiam nu cin nga. Mu a mi zong mu lua, na khempeuh zong mu thei. Ai dan mu. Ai hang a, a san ci khawm a wa pen black and white dan na hi maw. Tua na hi dan hi ve. Tua pen a man taktak na hi. Ken thei pah. Ka lai sai mawk mai maw. Tuni in ah Topa aw mit hong musak in cih pen man mah. Ahi zongin ah a tua san lua si. Ka mit in na hong leng lua i cih khong pen thupha na hi lam pen tel phapha e. Biakinn zong khat vei gen ing maw, tua khat vei. Tua le tu zingsang in khat, khanglo in na, khanglo tu pen bel thu ngen masa zel mah hang e maw. Ai zong in na. Thu sia la sia khong, khang oi sia nun sia pan meseng kha kha ya maw cin. Kian cin maw. I form tel le. Bang mu ka hiam cih le. Tua mi page khawng mai khat. Bang mu ka hiam cih leh. Tua minus mate hi a gawm plus mate a gawm le, sorry. A gawm le plus le a khansakna maw, time mate. Ei pau in a gawm le a khansakna ci ni, tua mu e, tua hi in na. Tua tabang a thiam cih leh. Nambat bem le nambat khat gawm le tua a nambat kingai ve a gawm ciang. A nuai-ah nambat bem le Nambat khat pen khangsak le beem kingai. Tua pen bang phawk ka hiam cih leh tuni in ah i siapa in ah i thulu ding le tua i upna tawh i lak pen a za 5000 cih pen, a za i cih pen a gawmna hi lo ahi ve. Ahi na leh a khangsak nai manin ah a gawmna hi leh bel ei le Pasian ahi zong, Pasian bek hi leh zong Pasian hong pia thei mai ngah mah ni. Ahi zongin ah a khansatna thu ahih manin ah ei pha loin Pasian in a 10,000 hong pia mah ei, a za then khat zong, teng khat zong hong pia mah, hong pia khin zo hi. Ahi zong ei kihel kei leh, mimal khin maw, i kihel kei leh tua a miau ci diam a Kawlte pau leh a khansatna pen ei pha kei leh pen Pasian pha leh pen beem na hi leh kei leh ci pen tel pha pha kei leh tuni in ah lamdang takin nu teng khempeuh zong hong sawm nuam ing. Tua tak ciangin ah a gawmna a pawng hi leh bel Pasian hong piak zahzah en a nei ding. Tua dan in kei bang tua ding maw. Ai, a khansak a za 10,000, a za 5000, a za bangzah ci ni maw. A khansakna hi mi mai tak ciang ah beem le tul na khangsak zong a beem kingah cih pen i muhsa, i theih, i sin. Tua hi mah bang tuni in ah ei lam panin ah dawhna khat ahi zongin ah, upzawhna khat ahi zongin ah, ei i kihel kei leh tu kum a a za 5000 pen om lo ding, ngah lo ding cih pen tel pha pha kei nan tuni in ah Topa in ah tua pen mi kim khempeuh in ah tua telsiang thukna khat Topa in hong neisak ta hen cih tua masa in gen nuam ngei, lungdam ei. In ah Lai Siangtho mun hong sim ning. A za 5000 mah. Tuni tawh kal lina hi pan ahih ciang maw, cimtak kei ni guai. Mate a lian 14 sung hi lo ia, 14 sungah Jesu in 5000 pa a bangna 17na pan hong sim ning. Amaute in an lum nga le ngasa nih bek ka nei uh hi, ci-in a dawng uh hi. Amah in, tuate hiah hong la dih un, a ci hi. Tua ciangin mipite lopa tungah a tusak uh hi. Tua an lum nga le ngasate gel la a, vantung lam ento in lungdam a a koh khit ciangin an lumte balkham in, balkham hi. Tua ciangin nungzuite pia a, nungzuite in mipite lakah a hawm uh hi. Amaute khempeuh in ne uh a, a khampik pek uh hi. Nungzuite in a khamvalte uh a neng a themin a top uh leh bawmta 12 tak a pha hi. Tua an nete sungah numei naupang hi hel lo. Cihnopna ah a numei naupang a gen a, na neu mu hi lo in ah, mi tam lua hi. 5000 pha taktak hi ci gen nopna hi mate, lungdam hang ei. Topan i simkhiat ama kammal ei a dingin ah, tu le tawntung in ah, leitung hi, leimaitang tung ei nuntak sungin ah, thupha hong sak tawntung ta hen ci gen masa nuam ing. In ah, bangbang ahi zongin ah, Topan thupha hong pia, kal li zo ta, hong pai ding kal tampi le i nuntakna sungah Topa tawh i thanem ni zong om kha mah, i tuk i baih ni zong om kha ahi zongin ah, tho kik in ah, thu ngen kik in, Pasian mah ko kik tangtang le Pasian a dingin ah, kipia tawntung zo dingin ah Topan thupha hong pia hen. Tuna masa pen in ah, Tawicingte unau in ah Pasian phatna hong sa ding ahih manin ah tua khutbengna, khutbengna tawh muak pah ni guai. Lungdam lua hang ei, Tua Cingte unau, Topa'n na thupha hong pia semsem hen aw. Tun ah Siamah nu, Siamah Kim nu, Siapi nu maw, Sunday School sia ka cihna maw, sia nu sam nuam ih manin ah, amah mai in ah, tano teng, sang naupangte in ah Lai Siangtho simna, ahi zongin ah, lasakna, ahi zongin maw, a tuamtuam amau i neih khempeuh genna le sakna ci ni. Lungdam ei, tua khit tak ciang ah, Kim nu in ah lasakna tawh zom suak maw. ngai mahmah ning uh ei maw. Topa'n hong zasak semsem uh hen aw, a tumte sate khawng peuh. Tun a, sianu i sam nuam ni a, amah, vaimuakna hi zongin le, kisam bangbang. Aman hong gen in a, tua khit tak ciangin a, aman hong, sa naupangte maw, Sunday school naupangte, a ding thungetsakna le, khakna ci ding hi maw, paina hong zom suak hen a, tua khit tak ciangin ci toto lai ni. Ya, pawlpi lam panin thuzaksakna bangbang, mate, tua zom to ni le. Tua ciang ci phot ni, lungdam ei. Halleluiah. Kum thak kha a nipi tawpna hong zangsak Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tuni biakpiakna a nopna pen mate, i vekpi hang hi maw? I kim i pam ah tuni biakpiakna a nopna lawm aw nang hang hi kici in ah, mate, i liangko ahi zongin ah, themkhat kilawmsak in ah ci tek ding nei gue. Tuni biakpiakna a nopna nang hang hi ei lawm. Halleluiah, halleluiah. Tuni mate, i vekpi a i pai man a mate, tuni Jesu thawhkik ni, nipi ni siangtho mate, i vekpi a i pai man a biakpiakna a nuam hi ngiat hi. Halleluiah. Lungdam hang, tuni hun pha hong pia, nuam takin ah, cidam takin mate, a biakbuk siangtho hong tungsak, natnate a om lo hi lo mate. Topa'n i pawlpi sungah a na ahi zongin hong damkiksak ngiat in ah, a na het lote adingin ah natna a om lam zong kithei lo mate. Pawlkhatte a dingah sihna hi ta leh mate, pawlkhatte a dingah bang mahmah mate, natna koici dan cih zong a phawk lo ngiat a Topa'n hong koih ahih manin ah i Topa min i phat hi. Tuni ei kiangah mate Pasian kammal hong pulak ding ahi Sia Sangpi khutbetna tawh muak dih ni guai. Lungdam hang ei. Sangkah mate, siate, sang naupangte zong tung kik ta ahih manin ah, vaimuakna mate khutbetna nei nuam hangin ah, Sia Gingte, Sia Khai, Sia Mungte hong ding un la, khutbetna tawh mate lungdamna muak uh hi. Lungdam lua hang le, hih bangin biakpiakna pia khawm thei ding Topa'n mate, a sangkah, a sangkhak sungin ah a omna panin ah mate cidam tak mah hong puak kik ahih manin ah lungdamna pulak hang. Tua ciangin ah ei siapa le Tuangbawi mate, nungak hong pulak mah bangin ah Bowling Green va pai uh. In maikal pen, ya, Pa Kim Sante in lungdam koh nading mate, innkuanpih nu la lam hong pai hen la mate, pawlpi mite sapna kam khat kam nih a gen nop bang gen pak le maw. Lungdam ei le, mai, February 16 ko kiang ah, in thunget om ding maw, pawlpi mite a kuamah peuh hong pai in ciat un. Tua ciang hi a sang naupangte maw, kei zong kong thei lo tampi tak om in tuate zong, hong pai ding uh tua hi teng pan hong gen hi ding le, tua teng ci ding le. Tua ciang, bang a le sa pen, nung khat pen palam no le ka pa uh pen sa kong tua pen cik ni bawl ding, cik ni la kiding cih zong ko tam tel nai lo e. Tam tel nai pen tuate nong vanpih ding uh le, nong hihpih ding cih tua Jesu min tawh kong ciam phapha le le lungdam ei le. Amen. Lungdam hang ei. Amau leksung tuna amau ei mi ci mai ni amau kiam mai cianga i banga pawipi khamna cih zong experience na nei lo mah nei ciangin ah, i an huan ding mate me huan ding a, a committee a makaite na, na sa tua ning na lakhian la na tua cin cih khat a cian piak kul ding hi mah ei, thupi lua ei. In amah zong a lawmpa mate Cincinnati a zin hi na, en la thei kha lo a zin lam amah zi pai khawng bang khawng kisap hun om ngel ding ahih ciangin hong ko kha het lo ahih ciang tu ban hong ko bo ci-a na kigen hi ung a. Lungdam mahmah ing, Topa'n cidam tak le mate nuam taka hong pai kimsak nading, Topa tungah ap hang. Mailam hun ah zong Topa'n inn hoih inn pha mate a nei nai lo teng zong hong pia ding a hun ciangin ah lungdam kohna teng luisak siahsiah ding hi. Tua ciangin ah citizen a ngah thak zong mate Topa nong omsak i lungdam. Mawtaw zong mate Topa nong neisak maw, Pa Kimte hangin ah lungdam. Khutbetna tawh lungdamna mate na i lungdam lua Topa mawtaw khawng zong mate, a banban ah a hunhun ah hong behlap, inn thak khawng zong a banban ah hong behlap. Ama hoihna tawh hong tuam den nakpi takin ah lungdam hang. In Pa Thangpi in zong mate appointment lak ding zong hamsa mahmah in kei zong IP ni nga ni ci maw phi dingin ah thungetna hong phawk tangtang un ci-in ah tua i vekpi a mate i phawk lai ding Pa Kim in ngah khin Pa Thangpi in hong ngah leh tua ciang mawtaw hong lei leh, tu laitak a inn khat ah khat ta mate mawtaw a nei ngiat ding i hih man tua zong i lungdam hi ci gen nuam hang. In Sunday School naupangte hong pai hen la mate, khahkhiatna thungetna khat nei ni. Nasia thei lua, pilmel thei lua maw, maitai siusiau. I lam hong ngak uh leh, a khutte uh cih ding maw, mawte. No a pil tengteng khutte uh cih ding. Pasian in mate note, ama kammal theihtheihna hong guan ding, nu le pa thu hong mangsak ding, na sangkahna hong pilsak ngiat ding maw. Sia siamahte hangin ah lungdam hang, thungetna ken hong nei ding. Hallelujah, praise the Lord. Hun pha hong pia in, damna hong pia in tuni, aw ka Topa Jesu, thawhkik ni, nipi ni siangthote ngahsak in ah, tuni in Topa nangma nong kop ahi tanu tapate, nangma thu nungta sin ding uh ahih manin thupha hong piaksak inla, aw a kihilh bangbang na kammalte ciamteh thei in a nuntakpih ngiat dingun thupha hong piaksak ta in. A sia siamahte zong thupha hong piaksak inla, amaute in a hilh bangbang uh zong, aw tanote in telbaih ngiat in, amaute in nangma kammal a hilhna dungzui in ah, amau naupangte hong khangkhia in ah, nangma hoihna a gah, a nasepna thaman uh a kimu ngiat ding zong sia siamahte zong thupha hong piaksak ta in. Na tate Topan mipil misiam milian, nangma nasem ding na sathau nilh, aw, dingin Topa thupha hong piaksak, sathau nilhsak a, na hoihna tawh hong tuamsak dingin na mainuai kong ap uh hi. Na lamdang takin cidamna thupha, aw, pilna thupha, hoihna thupha, aw, mite tungah gual tungtuanna thupha nangman hong piaksak in ci-in lungdamna kong Jesu min tawh na tate nuntakna kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Pai thei ta uh ci. Lungdam ei, tuni-in ah vaimawkna tua teng hisak ni. Topa nong pai mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Pulak pak ding tawmcik khat mate. Khai hun pha hong pia Topa min phat masa hang ei guai, tuni Sunday school te hong pai leh hih lamtan mah bei phial tawh kibang kei in ah, ahi zongin ah mate, a nasia teng mah cian lai in ah, a nasia tata ding pai in ah, a nasia teng mah kiom lai. Halleluiah. Khai i dam kim tek aw guai, tuni a 21 kal tawh nang tonpih Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Khai siate zong kino sia tang i vekin ah khut tak lamlam khawm ngingai ding hi. Veilam zong, veilam zong, khat vei khut beng ziahziah ding hi. Halleluiah, halleluiah. Topan BZCC mate, a pawlpi Topan thupha hong pia in ah, a kha khan a lungdam kohna hong om toto sak in mate. Cidam taka i hate i hak i tak hiam sinsen ding pen ei tavuan hi ta hi. Amen. Ina nakpi takin lungdam hi hang. Kha nih kha om khin ta, kha thum kha zong om to lai ding, a nasia tata om toto lai ding hi. Tua in lungdam ko nai lo ding pen tua ding ciang a nasia tata pai to hi mawk ai ve. Halleluiah. Pasian nasepna pen bel kana mo pua yang mate, a cik teng a lim teng na cian toto hi mawk hi. Amen. Khai le lungdam hang ei, zan nitak in ah pawlpi EC meeting tawm nei sung kinei thei in ah, den ciang Secretary mantan tawh kigen hun zo min cin a hiang tu zingsang siapan themcik deuh hopih in ah mate kam tawh tawm khat vei kiphawk kik sang na pulak pak masa nung ci manin ah, a cian in ah tawm cing tawm kim cing ka phawk pak teng pulak ning in ah, a masa in ah pawlpi inn kim ah sawm a khat, mate sawm a khat bung a nei nai lote pen lo. Hehpihna tawh siapa tung ahi zongin ah a lemte bun nak gen mai un la, sawm a khat bung kipuak kikoih ding hi cih mate tua kitheisak hang in ah, a kua tengin ngah nai lo, mate ngah nai lo a, sawm a khat bung lian a nei nai lote peuhmah pen lo pawlpi in hong kipiang kivaihawmsak ding a, tua tungtawn ah a zah 5000 thupha tuh ding hi hang. Halleluiah. In ah tua zong thu masa hi in cin, a nihna ah i biakinnpi ding pen bel hong nai mahmah ta in ah, nungkum ah upna tawh kiseh pen bel tukum zong a huam toto lai hi in. Halleluiah. A khankhan pawlkhat a behlap pawlkhat om in ah, tua teng zong ngak hi kha ni cih kei bang lamen ding in ah, a piapia khin zong tampi tak om in ah, tuni zingsang vaiba ah zong tawm ka phawk pak dan hanciam ah hong kikhahkhia in ah, mimal kim in ah hih pen kiphawk kiksak nai mate, leiba sikna hi peuhmah lo in ah, kiphawk kiksak nai in ah a pia masasak hiam pha ding hi cih leh, tukum sung pen biakinn neih ding tawh kinai mahmah ta hi hang. Nungkum sang kinai zaw in, zani sang zong kinai zaw lai in. Halleluiah. Den ciang ei a ngiat tawh Topan suakta nung phatsak khat ziahziah ding hi. Tua ahih manin ah tua dingin ah, den in ah chairman pan bang ngen hiam cih leh, a zah 5000 thupha i san theih ding pen a bem mun ah pen en tun khaici i khiat kul ta hi. Halleluiah. Cooperate mate, Pasian nasepna pen en i panpih kul ta hi. Tua ahih manin ah nasia takin tha sang khawm ding hi kizasak hang. A thuthumna ah, March kha 27 ni mate i theihtheihsa nungkal zong pulak hi ning in ah, i siapa ngah ding DD buai mate, Doctor of Divinity, tua pen BZC pawlpi in ah, EC meeting khensatna tungtawn in ah BZC pawlpi Louisville inntek in ah pawi nasia takin bawl ding hi hang. Tua ahih manin ah, tua sungah pahtawina ahi zongin ah, ahih kei leh group song mate, koi a lasakna zong nasia takin ah kibawl ding ahih manin ah Topan hunpha damna hong ngahsak ngiat a. Zangtakin EC teng bang meeting a neih teh, a chairman te bang ngahna ding bang kithei lo leng, tua siapa tungah i itna le i thupha i bawl nopna pawlpi mite tung kilang khe kei nakpi te lamdang sa in ah, i pawlpi Topan hong ompihna Pasian it taktak ahih manin ah i siate itna nei thei hi hang cih piangthak in ah, kei bang phawk ka men lungdam le angtang phapha hi cih hong pulak nuam ing in ah, March kha 27 ni, Saturday ni sun nai 2 ah hun kipan lian ding. Zinmang nasia taktak kinei ding ahih manin ah, nasia taka mate, tu banga shopping pai dingte bang en kholkhol kei ding in ah, khedap tulsang le thuah dan ding khawi zong kisin kholkhol ding in ah, halleluiah. In ah, siapa doctor ngah pen nasia takin a pawlpi in inntek pan mun lai in ah pawlpi in kibawl ding a, tua sungah Topan cidamna hun nuam takin a i lunggulhna banga nuamtang zawhpih nading in ah thungetna tawh ma pang khawm ni cih tua teng lungdamna hong pulak ing ei. Mimal kim Topan thupha hong pia hen aw. Ciapteh ding vive hi in cin, tua lakah tukum sungin ah i biakinn lam nading i ciaptehpih pen ding hi khante maw, lungdam hang ei. Kong a ciat Sian Wei zongin ah, chairman pai zongin ah, tu-in ah, kal kha sung tawntung ahi zongin ah, tuni ciang i hinna ah Topan ah leimaitang sungah tungah tuni ciang hong hinsakna ahi teci pang nuam ahi zong, lungdam ko nuam ahi zong, Pasian hoihna gen ding hang a, tua sungah a neu lian kisam om a cih bang om lo maw. Hi ka khempeuh zong pang ni, tuni-in ah hun i ngah laitak zong hi kha thei. Dipkuat gen mahmah leng, den ciangin ah, inn i tung man diam cih phial zawh dan zah ding zongin gen leng zong a kinah ci ni maw. Bang hang hiam cih leh, a tomin ah natna khawng zong thu khat ci mai ni. Accident bang pen ngaihsun le hang, mi khat paikhia in ah mun khat a pai ding, zum kah ding pen lamkal accident hi leh, a tua pen a kiging khol lah hi lo in ah, a zum tung nai lo a accident in a si hi in ah, den a kong gen bangin ah a dipkuat gen zong hi tuan keng, a man mah maw. In ah ei zong inn pan a biakinn i pai ding zong pen zaza tichia, Pasian sungah zaza zong tichia lo leh gen leh, i ciah ding zong tua dan mah. Ka cihnopna leitung pen tu laitak i gen leh tu laitak pen a manpha pen ahih manin ah, Pasian tungah i lungdam kohna nopna ahi zongin ah, i sharing nuam khat peuhpeuh maw, den a kei hong gen danin ah, sharing nuamte zong gen ding hang cih mate, tua ci ning. Tua ma deuhin ah, a sapna in ah, Tuang Boite lawmta teng mate group song tua sam phot ni, lungdam hang ei. Tua khit tak ciangin ah pai ziahziah in ah teci pang nuam a kuam peuh mate a kisam i pa ni lo guai. Lungdam hang ei. Hello, hello. Halleluiah. Lungdam lo mate. Nungkal a hi lai a lungkham pia mate. Topan maikal a hi lai mun a ong dinsak gel na din thu nget pian kong cih mah bang a mate. Tua ci nong ding kei leng. I lo muak ding ei cang ding khe hing maw. Ka lungdam lua mate nungkal a i thungetnate Topan hong tawng in. A diak a bang ka lunghimawh pen ka point vai bang ci leng. Ka tun peuhmah ciang mate, nang min tawh applicant nih a kibawl kha hi na khat tawh ong pi hi na i cah nawngkai lo na ding. Le ma thui nong ci ziau in tua tawh ong pi sak in a. Ka lunghimawh mahmah kum 2 sung bang mate hi ka te nimlim pan a ka min deih ci tak a deih kong maw kei a maw. Ka min khel ding zong hi thei lua e. A hiang ngak zaw nam lo maw. Topan hi thei lua, Topan hi thei lua cih pen ka lungsim tawng ah thei e. In a lem, mi a ding a a lem lo hun laitak nangawn mate. Topan ei a ding lemsak nuam le lem lua maw. In kei bang YouTube khawng a ngai in hi interview khawng ka ngaih ciang a nang na min na laih nop uh le mate. Hi na pass zong a, hi amah i bang a hiam. A celebrate ding maw, a light pi hong piak taktak ding pen bel kum 1 bang sawt ding hi, tua pipi deih mah, deih teitei ding hiam ci kidong e. In tua pen hi Brandon Big Hang hi ci kei in a. Hi ci peuhmah le bang ci ding, ken na deih teitei a. Thu ngen cih ta thu ngen in. Nitak a ka innkuan uh a, a piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin a piangsak thei Pasian. Ka cih cih pen Topan hong dawng maw. In, a tua ka lunggulh a dang tampi tak zong, awlmawh khol lo ci ni hi a question za bangte ka lungsuah om khol lo na ka min mahmah tawh ka awk ding lau lua maw. Tua ka lunggulh na liansan pen ong dong vet lo se. Dam dong mate Topa hehpihna ei mai a pai ciang maw. Tua hi ciang a bang Pasian minthanna, thungetna khong pulak lo ding in a na om khinkhen leng zong Topa hoih ei ciang pulak kha kei leng Pasian minthanna hi lo thei maw. In ka pulak pen Topan a minthanna ding mah te ahi ciang a. In Topa minthanna pulak phapha in mailam ah zong mate, min hang a, a lunghimawh omte lunghimawh ken Topan hi thei lua hi mate, kei a teti mate Topa in, a teti ding a mate kei tung pan hong ngahsak ahih manin a maw lungdamna pulak phapha in. In, ceremony ding zong, lai tawng khak nung a ni a nai ding cin a mate tua zong sawt het lo na ding thungetna hong phawkpih lai un la mate a sawt lo a ka pai theih ngetna ding. Tua le, thungetna kong pulak nop sawnsawn in a mate tu laitak, zan nungkal a mate ka papi a dam lo pen ICU pan a, kal 2 bang a om khit ciang Covid ngah cin tun mun dang khat ah khum maw, koi, a koi teng san cih zong kithei lo in a. Mate Topan a lamdang tak a Pasian na hong sepsak ngetna ding amau pen tek ta kum 70 val ta in a mate. In Pasian in hih nuam peuh lai Pasian a ding a hamsa khat zong om kei mate tua thungetna hong phawk un la tua ciang amah zong dam lopi phot le sial a om kawmkal a innkuanpihte tawh kimuh theih loh nading a hi ka papite innkuan mate a tuam a Kawlkulh ci hi a tua teng ah hong koih cip cin ah mate tua mahmah thungetna hong phawkpih un. Khat la dam lo, sunkal zankal ding kitheih loh kawmkal a innkuanpihte tawh kimuh lo cih pen mate tu sung teng ka lunghimawh mahmah ei etzawhna lah om lo mate sum le pai zong ei zong bangci hi a hi lamah ei a ding khop takin om ta hi dan a mate Topa aman hih thei lua maw. Nungkal a hi lai mun a ka pulak Topa hong pia hi man mate tuni a ka pate a ding a mate, thunget ka pulakna zong Topa hong dawng ding cih lametna tawh pulak ngiat hi ing. Thu hong ngetpih ding mimal khat kim Topan thupha hong pia ngiat hen aw. Lungdam e. Inn khawng le mimal in zong lungdam kohna nei khin hang cih ding hi inteh maw. Tua le lungdam hang ei. Inna tuate zong nidang ciangin ah kisel tek le hang lunggulh hang ei. Inna lungdam mahmah hang ei. Inna min deih lo pipi a min, tua min dungzui a min thuthu khawng zong nuam khol kei in maw. Inna tua le nang man khin cin ko a ding zong ngetsak ko tun. Hong hi ven maw. Lungdam ei. Inna ko a cian laite pawl maw. Kote pawl, suisui te pawl thei hangin maw koi. Inna lungdam hang ei, pha a maw. A ko zong, hong gen suak pa ning inna, kum 6 bang pha kei in kei ta inna. Nung kum a, kum 5 cin inna, hi kei lai, kum 4 cin khit nung inna siau leng, kum 5 cin tak ciang hong kisam lian leh ci khawng ngaihsutna e. Ahi zong a Pasian in na hong pia lo, tua dan hong pia lo suak ve, tuni ciang a nai lo ciang maw. Na mailam ah tu kum sung mahmah in nang a, a dong van mai dan hi dan mai na. Teci pan nading a om theih nadingin maw. In na ko nupa un na tu laitak khawi toto le, ko bang khawi toto le hong pen hia, a u pen 18 hong cing mawk leh ama ding vai khat a guan suak ding kai ciang maw. Tu le tun ngah deng bel, amau zong senpi hong suak pai ciang maw. In na tua thungetna hong ten phei pah ning in na lungdam hi. In na a dang om nawn kei leh sumpi donna mate. In na Pa Lam Pu le Pa Thang in na hong donsak hen la, Pa Lam No in hong awksak hen la, tua sungin na Lian Vung Nu in na mate Pasian phatna hong neisak hen uh ci. Tua sam ni le mate. Sumpi hamna nei ni. Nisim ka nuntakna hong kem hong cin Pa Pasian, Topa nangman hong kem a, zan kha sung tawntung misi bang kam laitakun Topa na kammal sungah Pa Pasian, Late nambat 35na lumin ka ihmu a, Topa nong kep manin ka thokik hi na cihna dungzui-in, nangman Pa Pasian khua pa man thokik hi loin, nangman nong kepna hangin Pa Pasian, ka kha sung tawntung tidamna lawmnate nong piakna tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Pa Pasian, ka kha sung tawntung Lai Siangtho sang naupangte ahi zongin, a sang kahnate ah Pa Pasian nangman thuphate nong piak ka kha sung tawntung nong gualzawhpihna tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian, online tawh sang kah ahi, Pa Pasian mucu pan ahi zongin, college ciang Pa Pasian kumpi sang kahte zong nangman thuphate nong pia, ka kha sung tawntung nangman nong gualzawhpihna tungah lungdam thu kong ko uh hi. Company nasemte ahi zongin, Pa Pasian sushi nasemte ahi zongin, inn ngak nupite zongin nangman thuphate nong pia, ka kha sung bit tawntung nong kep manin na tungah lungdam thu kong ko lai uh hi. Pa Pasian, tuni-in ka sepna tungtawn pana nong piakkhiat ahi sum le paite nangman thupha hong piaksak inla, hih hong khia mi khempeuh Pa Pasian nangmah a innkuan sungah a mimal tung uah Pa Pasian nangman a taktak a henen nangman thupha hong sak ngiat ta in. Aw Pa Pasian, nupite in zong ka kha sung tawntung an huannate ah, a sepna bawlnate ah Pa Pasian nangma ding khenkhiat ahi. Aw hih khut phamte, an phamte nangman Pa Pasian an huannate ah lawhcinna daupainate hong piaksak inla, lauhuaina meisate tawh ahi zongin kipiaksakna tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian, tukum ka thulu om mah bangun, aw Pa Pasian, a zah 5000 ka ngahna uh hih Pa Pasian, hih sumpite tawm mah ta se leh, aw khuamun pung nga le ngasa tawh ni zong mi 5000 a nek khit ciangin seng 10 le seng 2 a val mah bangin Pa Pasian, hih sumte le an phamte tawmcik hi mah leh nangman mi tampi a dingin a kizang thei, mi tampi a dingin a nuntakpih Pa Pasian, kha mangthang mi mangthang a man zo sum le paite hong suaksak ta in. Jesu min suangin hih khut phamte le sumpite kong ngap ing sangin Topa Pasian aw. Amen. Ka na deih mahmah na hi Topa, ci tawh Pasian phatna na lawm ing. music te na om sawk lai la. Ina, siapa, Sia Sangpi zong sam nuam ta le, sam zong pai nuam i manin na, tua main na, tua i sam na kawm zong ci ni na, mipi in la khat sa ni na, tua i man khit tak ciangin, ina, pulakna ngetna dingte zongin na, a taktakin bel, kum sel khawng ahi zongin na, pawi mengmeng i neih tak ciangin na, i pulak det kei, kithei lua hi mana, i pulak lo hi maw, i kisap a tampi hi. Denin na, chairman pan tampi tak zong gen khin. Biakinn zong kisam. Tu le tu a kisam hi ta. Zing ciangin na biakinn lei dingin na kikhawm ding ci le, ei a ready. A vek khempeuh a ready. A inn a kisam vek hi. I biakinn a ding zong thu ngen ni guai. Ngen khin hang, ngen ni thasan lai ni. A ngen lam sang a zong, sum zong thasan ni, ahi ding mah hi. Tua ciangin na, denin na, mawtawte kipan, citizen te zong, i vek khempeuh, citizen a kisam vive, a ci a sawm bel, hi ka um mawh khat hong gen pong, sana pongte zong, om suak nuam i num pong e maw, tua bel ka um mawh hi guai. Ci nuam na ei teng bel, a tua sana pong lungte bel ciah nawn, sawm nai lo sport bel ni. Tua i tak a citizen a pu lai ta bel ai maw. Tua i ciah citizen a ding zong thu ngen ni. Damna zong hi. Kim le kiangah mate, hawlkhawm lo ding. Koikoi a na sem leng zong, ko bang zawzen zong citak zo ka sak. Ka makai damte uh pen themkhat kinai. Pi ko, pi ko ci. Nuam lo e. Zana lo mahmah ta hi le maw. Tua i tak ciangin na, hih pi guk vai zong pen siang photphot le zong vai khat zong pen ni ngai ci mah in maw. Tua phak tua khat zong i nget tung nin ci guai. Ngen hi na maw, ngen lai nge ci nuam hang. Ngen ni tampi tak om. Ei mimal in zong ngen ni. Inna la khat sa ni na, tua khit tungah Sia Nuan na thungetna makaih hen la. Tua khit tak ciang na Sia Sangpi, Sangman a Sangpi ni mate. Lungdam hang e, la makai teng pai ton la. Inna Pasian thu mah, ai ciang na Pasian pen a lamdang Pasian le hong piaksan pen lamdang i man na, tua a lamdang, aw a lamdang e ci mate tua sang e na i kin ning in na tua khit tak ciang Sia Nuan hong makaih hen la, tua khit tak ciang Sia Pa Sangpa ni. i lunggulhnate pulak in ah Topa mai-ah kiko khia ngiat in mate, i awm mahmah, ei lunggulhna pen ei awm mah tawh i kiko pen Topa in za nuam hi ci. Sia Khai Suan a lai-atna bang ci hiam cih leh, mi pawlkhat ten amau la thu ngen nuam loin mi khat kiangah thu ngetsak in cin, tua tawh thupha ngah sawm hi, tua hi lo hi, Topa in nang awm mahmah za nuam hi a cih mah bantunin Topa in ei aw tek mate, a ngaihte zong a ngaih bang za nuam a, a ngaih lote zong a ngaih lo bang man a za nuam Topa hi. Tuni nong it Topa i lunggulhnate ama mai-ah pulak ni, lungdamnate pulak khawm ni. Halleluiah, praise the Lord Topa. Oh, nangmah na hoih a, nangmah na lian hi, nong itna kiphang ka lungdam uh hi. Tuni na tate BZCC pawlpi mimal kim zong ngaihtuah mi ngiat in, natna satna om lo hi lo Topa, na te zong nangman thupha pia nong damkiksak na hih man lungdamna kong ko uh hi. Oh, sepna le bawlnate zong nong ompih nong tonpihnate lungdamna kong ko uh hi. Tu laitakin Topa nasem silbawl a kuankhia nipi ni biakpiakna lui thei lo khempeuh zong thupha piaksak inla, oh, mailam hun ciangin Topa nipi ni nangmah thawhkik ni pen biakpiakna a lui thei ngiat in amaute zong thupha piaksak ta in. Oh, Topa aw, tuni Pa Thangpi na lunggulhna mah bangin a i biak hi ciangin ah, oh, a ong ngiat dingin thupha piaksak ta in. Halleluiah, Topa Pa Kimte mawtaw nong piaksak lungdamna kong ko uh hi. Oh, halleluiah, praise the Lord, Topa Dim Soi zong citizen nong ngahsak lungdam in. Tuni na papi mahmah Topa, natna satna pan Topa in dam siangthona hong pia ngiat in na hehpihna kong ngen uh hi. Inn lamah nu le pa, u le nau dam lo khempeuh zong Topa nong lawng in hong dam siangthosak ngiat ta in. Tuni in Topa company a nasem khempeuh thupha piaksak inla, oh, pawlkhat company te, oh, kikhak kha le ciang lungnuam lo om hi. Tuni in Topa ko na tate a ding na sia gen lo a, khat a kikhak le zong a hoih pen khat mah hong honsak ding na hih man lungdamna kong ko uh hi. Tuni nangmah min kong phat kong pahtawi nading biakinnpi zong kisam uh. Pa Pasian aw, nangman ko a ding a hoih penpen hong pia ngiat ta in. Oh, tuni ni Mangkang pawlpite zong, oh, hih banga biakinnte nuamtak kang zangsak uh ahih man ka lung uh dam, thupha hong piaksak ngiat in. Malaysia kumpite zong thupha hong piaksak. Ka mipih tampite uh Topa aw, amau gamah hong omsak lai ka lung uh dam. Amaute Topa, natna satna hangin lockdown tawh lungkham tampi om ding a, nangmah Jehovah Jireh ka Pasian na kisik inla, oh, gam nuam gam thupi tung theih nading zong Topa lampi hong honsak ngiat ta in. Oh, India lamah om ka mipihte zong thupha hong piaksak in. Zomi bup Topa tunin ka omna ciat uh nangmah hong it ngiat na tate hi in, na maipha a ngah na tate hisak ngiat ta in. Oh, pawlpi sungah zong Nu Sasan zong, oh, cidamtatna hong suaksak a, inn ciah thei ding bangah nong koih lungdam ung. Topa na nau hi leh mai leng dam pai suaksak ngiat a, na hoihna tawh tuam ding thu kong ngetsak uh hi. Nau suak ding Topa na tate naupai khempeuh thupha hong piaksak a, suah hun a cin ciangin saw zong thuak het lo a, cidamtak a hong suaksak ngiat ding thu kong ngen uh hi. Tuni suan le khak lunggulh na tate, Pa Pasian aw, nangman note pung la tampi pha na cih mah bang, suan le khak Topa lunggulh bangbang un, aw, pawlpi mi mimal kim nong piaksak ngiat ding thu kong ngen uh hi. Tuni Topa Susi nasemte hi zong a gamla nai omte thupha hong piaksak ngiat inla, aw, Topa nasepnate maipha ngah ngiat in, aw, lawhcinna nong piak ngiat in na hehpihna kong ngen uh hi. Topa, tuni-in USA kumpi mahmah zong thupha hong piaksak inla, aw, Topa, a hoih lo pen hong ding hi ta leh Topa, ko adin a hoih pen ding thu a gel ngiat ding thupha hong piaksak ta in. Gam mite adingin kumpite zong thupha hong hisak ngiat ta in. Aw, Topa, lungdam ung, tuni ciang dong om nading inn le lo hong kawmin, zat ding mawtawte nong kop lungdamna kong ko uh hi. Tuni Topa, zinghuan nitak huan ding zong nong piak lungdam ngiat ung. Aw, huih siangthote nuamtakin ah, kicing takin pumpi adingin oxygen kul het lo a nong diksak lai zong lungdamna kong ko uh hi. Tanu tapate tungah zong pilna, siamna, cimnate nangmah nong piakna minthanna a langsak tanu tapate hong hisak ta in. Aw, tuni-in hih lai munah na biakbuk siangtho sung hong tung na ta mimal kim zong nangma hoihna tawh a thakin hong tuam inla, aw, nangma itna na kepna huaina a thakin hong phawk siamsak ta in. Topa, na kammal hong pulak ding siapa hangin a lungdam ung. Nangman Topa thakin sathau nila nong zat manin ko a paikhawm na tate na hoihna a thak a ka ka muh ni hong suaksak ta in. Nong tonpihnate hang ka lung uh dam hi. Tunin ka lunggulhte uh kong pulak sunsun uh. Aw, nangmah nong pianna kong pulak khak het loh ka kisap mahmahte uh zong hong pia lai in, nangmah lungdamnate ko in Jesu nangmah min suang thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Ka sap khit i sian sam kik nuam teitei. Lungdam ei, siapa in na tunin na, ei a dingin na, a hoih penpen in, kal nih kal thum bang kiging kha ngel in um ing in na. Bang thu gen ding ka hiam, bang hi leh ne thei pen ding uh hiam, ci ngel dei tak ciangin na, i kam dawh a i nek kei leh bel ei mah hi nin na tua hi ngel. Ei a ding hoih penpen gel kha dei tak ciangin na, nek siam ni ci leh, aman hong zang hen la, tua khit tak ciangin na, siannu in na, thungetna tawh tuni hun a mansak hi ni na mate. Tua teng sam suak pah ning ei na mei. Lungdam a ngei tuni, hi tengah pawlpi mite tawh khatvei kimu kik thei manna a masana Topa min phat masa hang. Na Pasian in ah thupha hong pia in ah i nuntakna mimal khat ciat hong cung kem matu. A kiza mai a. Pasian hong cung kem in ah i omna tekah cidamna ludamna hong pia i manna Topa min phat masa hang. Hi in ah tukum tua kum thakah i bulphuh ci nin maw, ai tua mi tua khit tak te bang hi lai. A zah 5000 thupha maw, a zah 5000 thupha ai tua mi ci in ah. Tua ka lungngaih tak te nung a siapan tu kal hun hong zang ve ci in ah thu hong gen tak te lungdam taka na sangin tukum i bulphuh pen bang hiam ci in ah ka lungngaih tak te ai tua mi la hi. A zah 5000 thupha la hi. Tuni in ah a zah 5000 thupha, a zah 5000 thupha pen nih tel ding hi ve maw? A zah 5000 thupha a ngah ding ut zaw maw, a hi ding ut zaw? Amen. Siapa zong gen khin ei ve maw? Ei pen a zah 5000 thupha a hite hi hang ci ei ve maw? Hi in ah, hih a zah 5000 thupha a cih takte, hih Lai Siangtho mun a zah 5000 thupha pawlkhat ka simkhak takte bang phawk ka hiam cih leh, Marku a lian 6na, John a lian 6na kimu ei ve maw? Topa Jesu in ah mi 5000 khomun pum nih le ngasa tawn nga tawh maw? Pum nga, pum nga tawh a vang na mu thei hiam? Hi in ah hih Lai Siangtho mun i et takte bang kimu thei hiam cih leh, a lamdang ah Pasian nasepna ah mi 5000 kivak ngeingai, Pasian in thupha tampi tak kimu, mi khempeuh gilvah pikpek. Ahi hang hih sungah a tangthu ka sim takte ka lungngaih thu bang hiam cih leh, hih munah Pasian thupha a zah 5000 thupha a mu taktak kua hiam? Nungzuite maw? Kua? Kua hiam cih leh, naupang khomun tua nia sunsiah a kopa pen ka ngaihsun taktakte Topa hi leh kilawmsa kei ve maw? Nei lo pipi mah, ama a ding beka a om sunsun. Mate, tua pen hong luikhiat takte Topa khephung a hong tun tak ciangin ah, cimtak lopi mah a lamdang takin ah a zah 5000 thupha hong suak ahi hi. Topa min phat ta hen. Tuni in ah a zah 5000 thupha pen, tua bang thupha pen i nuntakna ah tampi tak mu khin hi hang. Bang mun ah mu khin hiam cih leh, Pasian in ah thupha hong pia in ah tukum in ah cycle nih, mawtaw kilamen lo pia cycle nih va lu khia hi ve maw? Tua khit takte sang naupangte bangzah ci leh 16 maw? 21 hi lai. Nasia mahmah maw? Tua khit tak ciangin ah lamdang ka sak a, tukum kituak ka sak a, 5000 ci-in ah, a zah 5000 ci-in ah, mawtaw khat pen a kikai ding lian hi leh kilawm maw? 5000 hi in ah, a zah 5000 thupha pen a sang nai lo khong kisak zenzen khak leh tuni in ah a san kipan khin hi hang ci. Ahi khin hi a, hi hang ci, a san a kipan khin hi hang ci. A kei bei pen ei thupha sang lo peuh kisa in ah, thupha pen i hawmkhiatte a kisang taktak nei zaw hi kei hi. Tua a zah 5000 thuphate zong a sang taktak pa i Lai Siangtho, a Lai Siangtho mun sim le hang, a sang taktak pa pen a me liuyau ding, no khat a kua pil pen, a nihna pa pil mahmah, a khatna kua, kei ka boi a cih mah bangah. Tuni in ah thupha kisang mahmah in ah tua le, tuni in ah ua 5000 mawtaw a ding a piakhia kuate, tua khit takteh cycle nih a piakhia kuate, tua khit takteh sang naupang 21 sponsor sem kuate, BZCC te a voi. Hi na ute naute, a zah 5000 thupha pen tuni in ah a sang kipan khin hi hang. Ahi zongin ah tua munah i gen beh nop in ah bang hiam cih leh, hih bangin ah a zah 5000 thupha i hihna tungtawn takteh, tua tungtawn ah Pasian na lamdang sepna tampi tak kimu a, tua adingin ah a zah 5000 thupha a sang nuam cih ciang hi lo maw, kei ciang maw, a hi nuam ta dingin ah tuni in ah Topa in ah hong sinna tampi tak hong kha ding hi. Ang kong sinna ah i om takteh tua pen Topa vangliatna i muhna ding hi zaw ding a, Topa minthanna hi ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah i thu kikup ding, gengen le hong kituak ding hi. A zah 5000 thupha Pasian in ah i nuntakna mah le Topa adinga a kipia nuam takpi, Topa minthan nadinga na sem a, a kalsuan nuam takpi ta dingin ah lamet beidonna penpen mun ah Pasian in a vangliatna musak veve hi cih tuni in ah kikum nuam hi hang. Hi in ah tuni in ah i kikup khop ding a Lai Siangtho kong tel, Kumpite nihna a lian 6 a neu 1 pan 7 hi in ah i vekpi in ah simkhawm ni maw? Tusa in ah, ni khat kamsangte khat in Elisha kiangah, "Thei in, nangma khut nuai-a om kote tenna mun kote adingin neu lua hi. Kote Jordan ah hong paisak in, kote in singluang khat ciat la-in ka tenna ding uh mun khat ko hong bawlsak in," a ci uh hi. Tua ciangin amah in, "Dawng in, pai un," a ci hi. Tua ciangin amaute khat in, "Na nasemte tawh kuankhawm ding hong ut ing," a ci hi. Amah in, "Dawng in, kong kuan ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amaute tawh amah a kuan hi. Jordan a tun uh ciangin amaute in sing phuk uh hi. Ahi hangin khat in singluang a tan laitakin a heitang lengin tui sungah kia hi. Amah kiko in, "Ama, Topa a kikawm hi ven," a ci hi. Tua ciangin Pasian mipa in, "Koi lai-ah kia ahi hiam?" a ci hi. Amah in a kiatna mun ama kiangah a lak ciangin amah in a ciangtang khat khiakin tua munah lawn a, a heitang lamto hi. Tua ciangin amah in, "Lato in," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a khut zanin a heitang a la hi. Hi in ah Topa kammal hi, piakna nei ni. Topa Pasian, lungdam ung. Tuni in ah hih tengah na tate, nangma tasa, na pawlpi mite tawh Topa, nangma kammal kikum khawm ding hi ung. Topa Pasian, nangma kammal in ah nungta ahih mah bangin ah Topa, kote in ah mihing theihna ciang bek tawh Topa a kikum hi lo a, nangma Kha Siangtho in ah kote laizangah na hong sem a Topa, ka lungsimte hong vaksak ngiat a, nangma kammal ka sung uah a thak in ah Topa, hih hangin ah nuntakna thak le nangma hoihna muhna thak nong hisak ngiat ding, kilamdanna thak nong hisak ngiat ding, nangma khut kong nuai sungah ap in, na Topa Jesu min suang thu kong ngen uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Hih tengah bang kimu thei hiam cih leh a thulu pen heitang manna hi pah maw. Heitang manna hi in ah hih tengah hih a tangthu tua i simsuk teh a tom in ah thei gai pah ding hi ve maw. Hi in ah a tangthu ah bang hiam cih leh a masa in ah hih Topa minthan nading a na lianpi a sem nuam ta ding in ah a masa in ah na lianpi sep i kipat theih nading. Hih munah pen amau na lianpi sep ding pen bang hiam cih leh inn lam ding. Lai Siangtho sang hi le kilawm ei ve maw, kamsangte khat in ci-in ah, kamsangte in ci ziau na, a kammal bulpi ah maw. Ni khat kamsangte in Elisha kiangah ci, thei in, nangma khut nuai-a om kote tenna mun ading bangci neu lua hi. Kamsang sang naupang, Elisha tungah kamsang bangci a Pasian thu a sin sang naupangte in ah, amaute tenna mun neu lua, amau pen tu lai pau leng Lai Siangtho sang kah ci ni maw, tentan kah Elisha kiangah, thei in, kote ten, nangma khut nuai-a om kote tenna mun neu lua hi, neu lua hi. Hi in ah, hih tengah inn lam na mate, na lianpi hong sep theih nading ah hih sang naupangte in ah bang mukhia hiam cih leh, mu in, thei in, a Mang lai-ah see, mu in, kote tenna, nangma khut nuai-a om kote tenna neu lua hi ci. Amau pen Topa kammal sina om, kamsangpa thugen bangbang nate sina om hi in ah, a tenna uh neu lua, mi tam semsem. Tua ahih ciang inn hoih, tenna hoih, Pasian thu hoih tak ngaih nading inn hoih kisam ta. Tua pen a kamsangpan inn hoih kisam ta ngei a ci zong hi nai lo. Bangci, a sang naupangten neu lua ta hi, mu in. Tu lai pau leng a pawlpi miten a mit uh kihong ngiat hi mawk e, a kisapna uh mu ngiat. A kisapna uh mu, neu lua hi, ko kigak lua hi uh. A siapa in ci nai lo maw. A sang naupangte in ah ko kigak lua hi uh, neu lua ta hi, mu in. Ute naute, hih mun ah maw, na lian khat hong sep theih nading ah, hihte in ah bang hong kipan masa hiam cih leh, thei in, mu in. A mit ngiat uh hong kihong, a kisap lam uh, a omna uh a kigak lam, inn thak a kisap lam mu uh hi. A mit ngiat, a sang naupangte ngiat hong kihong masa hi. A siapa sawlgawpna tawh cih bang hi het lo hi. Hong kihong ngiat mawk ahih ciang, mu in, hih neu lua hi, kigak tentan, a thak khat kisam hi hang. Ute naute, i nuntakna tu kum in ah, 5000 thupha, ahih phial zongin ah thupha i suah theih nading ah, na lianpi sep theih nading, Topa ding ah kal i suan theih nading ah, tuni in ah a masa in ah i kiphawksak nop in ah bang hiam cih leh, i mitte i hon kua hi. Tu kum ah Topa ading ah kal na suan nop zawk khak leh tuni in ah, Topa ading ah tu kum ah nungkum sangin ah sem zo ning ei, nungkum sangin ah piakhia zo ning ei, nungkum sangin ah Lai Siangtho sim zo ning ei, nungkum sangin ah thu ngen zo ning ei ci-in ah na ngaih, tua ding ah na kalsuan sawm leh tuni in ah a beisa a na omna pen neu lua hi cih na muh hi. Tua na muh theih kei leh khantoh nopna lungsim nang tungah om lo ding hi. Tuni in ah nang tua na dinmun hi kul peuh na sa peuh pau na hiam? Maw, kikul mahmah lel peuh na kisa lel hiam? Lungkim khiukheu lel kua na om kha lel hiam? Neu lua sa thei mahmah lo. Kum 5 bang pawlpi kiphut zawh, kum 7 maw a kiphuh cil a omte, tun kum 7 bang a cing hi ta. Neu lua sa thei lo a kiphuh cil pan tu dong kibang thapai khong nei kha hiam? Khang thei mahmah lo, na kigak thei mahmah lo, na kihawm, nang le nang na kihawmthawhna la om thei mahmah lo. Mi hawmthawh bekin a hiang nang le nang kihawmthawh thei mahmah lo khong nei kha hiam? Nang a ding ah a neu lua cih dan a om na hiam, ute naute? Neu lua a om theih kei leh khantohna om thei lo ding hi. Ei le ei kimu a, ei mahmah i kitel kei leh i nuntakna khantohna om thei lo hi. Pasian mu a, ei le ei kimuh takteh, aw, kei Topa mai-ah bangmah hi kei veng e, ci-a tua khit takteh ei le ei hi nai kei tak i ngei Topa ci-in ah Topa khe kong kizuan thei pan hi, ute naute. Amen. Tuni in ah hiam kikhawm ni mah khat ciang, nang tua na dinmun ah neu lua ci thei lo in ah, mate, comfort zone ci-in ah Mangte lungkim takin ah om hithiat in ah, Lakhang se lo, kibang in ah, kongman in ah, kikhin dede, sialpi, ba, sial khah bang a mate ei Zo pau a, sial hun khah bang a pai zel tung zel. Tua dan kha na om kha hiam? Tuni in ah ute naute, i khantoh nading in ah neu lua cih hun i neih kul hi. I mit i hon kul hi, i kha mit i hon kul hi. Tua tak ciang ah neu lua ci a a mu thei ta ding ah tuni in ah a kisapna uh hong kimu thei hi. Oi kei tukum tua ci zo kei tak ngei, Topa tua ka kizopna nang tak ngei na cih takteh nang a kitel hi pan cin ah hong tung ding kum ah nang a ding ah lametna om hi. Kei tukum ah kiphasak taktak hi ngei cin ah na kitel takteh hong tung ding kum thak ah nang a ding ah lametna om hi. Kei tukum ah, nungkum ah mi mawhna bekbek mu in ah kei le kei mawhna kimu mahmah lo cih khong na kitel takteh maw, kum thak ah oi kei ka kipuah ding tamtak ei, ken mi ci sin kei lah ahi cipi hi thapai. Kipuah mahmah lo kei le kei. Tua dan in ah nang le nang mate na kihanthawnna om takteh nang nuntakna, khantohna le picinna Pasian gam a ding ah a kizang thei ding ah a kisuisui pan hi hang ci a masa in ah kitheisak nuam hi hang. Tua khit tak ciang ah a ban ah simsuk le hang, hih bang in ah biakinn a om nading uh neu hi cih a kitel a, a mit uh hong kihon tak hi sang naupangte, tang 2na simsuk le hang. Kote Jordan ah hong paisak in, kote in singluang khat ciat la-in ka ten nading uh mun khat ko hong bawlsak in a ci uh hi. Tua ciangin amah in dawngin pai un a ci hi. Hih tengah sang naupangte a mit uh kihong lo tai cia bang ci. Kun kei ta, siapa aw, Elisha aw, kote hong paisak in, singluang khat ciat pua nuam ngiat un gik ding ei ve maw, a taktak puak nop huai khol lo ei ve maw, a bang pua nuam tantan. A kisap lo mut tel. A mit uh kihong. Amah omna a neu lam tel. Tua ahih ciang a pua nuam, a pua nuam tantan hi. A kha mit uh kihong ahih ciang, hih tengah a mit uh a kihon takteh lungkim, lungkim taka ci bang om thei lo, neu lua hi. Ko tu-in ah singluang khat ciat la ding phalna mate hong sawl in, hong paisak in ci-in ah a siapa kiangah a kun hi. Siapa sawl hi nai lo lai maw, tua ciangciang. Bang hang? A kha mit uh kihon hang hi, ute naute. A kha mit uh kihon hang hi. A mit ngiat uh kihong ahih ciang amau a ding ah khantoh gimnam nading hi. Ahi na. Tuni-in ah i a kut ngeungeuna khat mate, i nuntakna khat veivei mi hong hanthawnna sang ei kitel a, ei kisap pen i kut ngeungeuna Pasian mai-ah tua pen gualzawhna le Pasian mai-ah mantulna pen om penpen hi ci-a thak in ah kipawlsak nuam hi hang. Mimal khat ciat ci hi mun ah, hih bangin ah a mit hong kihon khit takteh amau le amau hong kiphal kei na ve. Hong kiphal kei ahih manin ah mimal khat ciat singluang pua ding paisak in. Mimal khat ciat tha hong zangsak in. Ute naute, tuni-in ah i pawlpi sungah ahi zongin khantohna om theih nading ah hih mimal khat ciat thupi hi. Mimal khat ciat in ah singluang khat ciat la a, mimal khat ciat a kihel teh pawlpi sung, mimal khat ciat i kikhel teh pawlpi sung a nuam thei pan hi. Khat bek kikhel deuh bang nan lok lok kai cih bang om lo hi. Mimal khat ciat i kikhel teh pawlpi sung hong nuam tektek a, sepna zong, mapanna zong mimal khat ciat i kihel teh na lianpi kisem zo pan hi. Pawlpi sungah a nei zaw deuh zong om ding ve maw? Thum le li khawng pen nei mahmah ding, amau teng bek no teng sem lel bua ci-in ah kici leng pen baih tuan lo ding ve maw? I hau ve ba ta teuh zongin ah. A hiang na lian khat hong hih takteh ute naute, mimal khat ciat mate i zo a, Pasian i mit i hong a i pankhop takteh Topa gam zaina in ah na kisem zo hi. Tuni-in ah hih tengah, hih tengah a mit hong kihon takteh mimal khat ciat, mimal khat ciat. Tua thupi e. mimal khat ciat nang i vekpi a a manpha liang e, Topa gam a dingin ah. Mimal khat ciat hong kihel takteh, tua a dingin ah khuan hong ngen takteh, hih a sang ding uh a lamna ding pen kizong ding hi ta hi. Tuni-in ah i pawlpi sungah nop theih nading i vek a hi a, ute naute, mimal khat ciat hi a, mimal khat ciat hi a, kei zong hi, nang zong hi te. Tua khit tak ciang i khantoh theih nading mimal khat ciat hi a, tua tawh i kipat kei leh i kimawhsakna a om lai tawh khantohna zo ding a, mimal khat ciat kikhelna hong takteh nopna, daihna, i nuntakna pawlpi sungah hong kimu ding hi cih kihanthawn le kigen suansuan hi hang. Hi-in ah hih tengah mimal khat ciat singluang pua ding a cihna pen koi teng hiam cih leh Jordan mun hi maw, Jordan mun ah hong paisak in. Tua tengah Jordan ah pen singkung tam. A pai nading uh Gilgal pan ahi ve. Gilgal panin ah sang naupangte mimal khat ciat Jordan ah sing pua dingin ah pai ding kun ngeu. Gilgal panin ah Jordan pen tai 6 bang kilgamla maw, Tedim pan i theih pak ding dim lo khawng le kilam pai le mah. Lo pa thang in tel de pen tai bang zah pa tam bel thei den khan maw. Tai 6 khawng le kilawm sa kai ve. Tedim pan tua tan Tedim a ngei di le pian ding hi te. Tua tan a sing pua ding, sing nawn ding. Mimal khat ciat hi ding. Hi-in ah ka hih ci lungngaih pongmawk kei Lai Siangtho mun. Tua sing pua ding mimal khat ciat. Mimal khat ciat sang naupang teng kuan. Sing pua pai. Jordan tum. Jordan a tun takteh hih sang naupangte maw, a hatna uh kikim in lo mu ia. Kikim khol lo ding hi. Amah mihing i cih pen i piandan a tuamtuam maw, pawlkhatte pen gap chucheu, hiah U Kham Lian dan maw, muanhuai chucheu in ah, khawng, sing khawng le a gual khawng pua zo zaw deuh maw. Ko dan pian te pawl le pen ki model builder in maw. Sing mang dan khawng i ci a kinga toto nuam in maw. Hi-in ah ka cih nopna mihing cih pen i hatna kikim lo hi. Pasian hong bawl zia zong kikim lo. A hiang a thupi ah maw, mimal khat ciat hong kihel pen a thupi hi. Pawlpi sungah zong mimal khat ciat i hatna kikim lo. Pasian thu sungah i hatna zong kikim lo hi. Pawlkhatte pen bangci dia an khawng tang zo, Lai Siangtho khawng sim zo, piakhia zo in ah hi vauvau kei. Pawlkhatte pen bel bangci dia Lai Siangtho sim ding zong kum khat a, kum thak a Lai Siangtho ka sawk pen a sim hi mai ngei. Thunget zong pen zan hala ka ngetsa ei cih khawng kiom thei maw. Eng tua pipi mah, i hatna kikim lo pi mah i tonkhop theih ding thupi hi. A hat ten zong a hat lote a nawngkai ciacia kizahpih het lo a, hih pen Topa ding a sem hi a, a hat lote zong a hihna uh tawh telsiam a, Topa ding i hat ciacia mah le a hat lote zong hong hat pah bau un kicih thei, cih gawp thei om lo hi. I hat ciacia in ah Topa gam a ding i kalsuan ding tuni-in ah kihanthawn hi hang. Khat veivei sing khawng nawnte ahi zong a mah le nasepna khat peuh ei siam lohna pi khat peuh ahi zong a, hih tangthu bang ka ngaihsut takteh a gap teltal khawng in ah a model pian khat khawng nang kei a na ciam maw ve ci-in ah va zahpih le model pa in bel thasia kei ding a lai sai va pai bo kei hong zui nawn kei ning ei cih theih sen om hi maw. Ka cih takteh kikhasiatna om thei. A hiang tuni-in ah amau na tawh ci lo. Hi-in ah i nuntakna maw, i hat ciacia in ah Topa gam zaina in i pauanna ah i hat a thanemte i hanthawn ding, kipuakpih mai ding, puakpih kul leh kizahpih lo ding, kikosia lo ding, pangkhawm ding hi hang. I hat ciacia tawh Topa gam a ding pang ding hi hang. Tua hileh i lam ding Pasian gam pen kilam zo pan den ding hi. Kikosiatna, kizahpihna a om tak ciangin ah i nasep pen i awng in zah ding, i awng in kha lo ding hi. Tua hi ciah i hat ciacia, a hat ten zong kei hat tang e ci-in ah a hat lote mate bangci dia neu muh kha lo ding. A hat lote zong Kei hat kei tang e ci-in ah a phuan a i la tuan lo ding maw. Hi-in ah i hat ciatciat tawh Topa gam a ding bangci dia mai pan ding, bang hang hiam cih leh ute naute, Topa ding a i sepna, i hat ciatciat i sepnate maw. Hih leitung ahi lo in ah, hih leitungah baih i sak lo a, ni khat ni takteh vantung ah i thaman ding hi. I hat ciatciat tawh nang tua zah hat na hih teh tua zah tawh kilawm cih pen Pasian in thei khin hi. Tua ahih ciangin ah i hat ciatciat tawh i sep pen ni khat ni takteh Topa mai-ah i thaman ding hi. Tua ahih manin ah i hat ciatciat tawh sem ding, i hat ciatciat tawh kalsuan ding. Kikai ding, a hat lote zong kipuakpih ding. Topa gam a ding maimah ding, inn lam ding, Topa gam hong ngiat ding. Tua ding ah Topa i tancin ciat ding ah a thakin ah thupha pia ta hen. Amen. Hih thu, hih mun ka lungngaih takteh kua nuntakna kawk hiam cih leh Topa Jesu nuntakna. Topa Jesu tawh, Topa Jesu i nuntakna pen Topa Jesu tawh a kiphu catcat khate pen hat a kisate hi leuleu maw. Hat a kisate. Hi-in ah a hat lote pen Topa Jesu in hat kei tak ci ci lo in ah, Topa Jesu kiang zuan teuteu ahih nak leh Topa Jesu in a hat lote tawh a kosiatna om lo hi. Topa Jesu in ah tawh note hamsiatna mate, woe unto you a cih pen kuate hiam cih leh hat a kisa pian Pharisee te pawl maw. Woe unto you, note tawh gimna hong tung ta hen. Tuni in ah ei lakah zong a thanem i om khak leh tuni in ah bangci dia a kaisiam hi zaw ding hi a. Topa Jesu hihna a zangsiam mate. Topa Jesu in ah a thanemte pen, mawh neite pen amau le amau a mawh lam kithei khin ahih ciang ei kiang ciang tun pen a thupi lua hi ta, a hat nai lo a, a thupi lua. Topa Jesu in tua ni pen na tel hi leh kilawm sa hi. Bang hiam cih leh mawh nei tawh a kidilna, a kizopna man tawh citak ci, cih dan om ngei lo e. Lai Siangtho Gospel te sung lungdamna thu sim le amah i kiphutpih pen a kisa lua mahmah te khawng peuh na hi thei maw. Tua ahih ciang tuni in ah i hatna tante zat siam a, Topa gam a ding ah mate mainawt a, Topa gam a ding ah thasa a ngiat ding ah tuni in ah Topa Jesu i hatzia mate, Topa Jesu hong makaihzia a etteh siam ding. Topa ding ah i mit kihong a, Topa ding ah ma a pang ding ah tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Hi in ah hih bang teng, hih bang hong pian takteh tang 5-na a nuai-ah hong tuaksuk leiteh tang 5-na bang kimu thei hiam cih leh Topa a ding ah hanciam a, hat pipi, hat lo pipi ah a kipia ta a ding ah khat veivei lawhsapna thei hi. Hih tengah sim le hang, ahi hangin sangnaupangte lakah khat in ci, ahi hangin khat in singluang a tan laitakin a heitang lengin tui sungah kia hi. A kia pha lo lai maw. Amah kiko in, ala, Topa a kiko om hi ven. Amah hi lo sawnsawn. Topa gam a ding ah ma pang kei. Hi in ah a heitang ke kei le pen a kawm ahi lam zong a kilang lo ding in ah, a heitang ke sawnsawn in ah, ala, Topa a kikawm hi ven. Ute naute, hih pa i kipiak zia Topa gam a ding ah a neih ngak le kipia lo ding dan hi. Maw, a neih ngak le kipia lo ding dan hi. Hi in ah nei lo pipi a kipia pa, a heitang ke sawnsawn. Ala, Topa ka kawm hi ven, kei ciah kik leng ka kawmna pa mai bang ci muh mawk ding. Ute naute, i nuntakna, i dan i hih ding thupi ding hi. Hih pa pen a neih loh nangawn a kipia pa maw. Hi in ah, tuni in ah Topa ding ah thasa nang te, i neih man a a kihel hi lo a, i bangbang a nei ta leng, nei ta kei leng kei, Topa gam a ding ah ka hatna ciatciat tawh kihel ning ei, a ci kim ciat ding ah tuni in ah a thakin ah Topa in thupha pia ta hen. Amen. Hi in ah hih mun a banah lungngai leng hih mun mah tang 5-na ah hih lungngaih tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Hih ei tangkepa nuntakna ka ngaihsut takteh lawptaka kihel. Lawptaka kihel, hei bang kawm kei. A bang hang, hih pa hei nangawn a nei zo lo pa, tua pi a utna tak tawh a kipia pa hei tangtui sungah kia sese hi a. A dangta hei amau ah ciat tawh kuanta kilel lo a, Topa gam a ding a nei lo pipi a lungsim tak tawh a kipia pa hei tang a bang hang kia sese hi a. Hih in bang hi hiam cih leh ute naute, Topa adingin i nuntakna i kizat nop takteh Topa in ah khat vei lungsim thei hi. Topa adingin ah Topa hong zang o maw ci-in ah i hihna bang tawh a kipia mimal khat ciat zong Topa hong sim thei bek hi. I beidong hun, i lawhsak hun, Topa hih nangma minthanna mah ding ka ngimna hi maw, ka lungsim siang zaw ci napi in khat veivei i beidong hun mah om thei veve hi ute naute. Tu hun ciang maw hih tangthu in bang hi hiam cih leh lungkiat loh ding hong hi. I ngimna mana, i ngaihsutna mana Topa minthanna ding hi ci i tel nak leh beidonna, haksatna i tuah laitak in ah lungkia lo a, mai a nuam ding a, Topa hih tangthu tungtawn a hong lut hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Hi in ah hih bang a hei tang beidong tak a hong takteh hei tang kiak sawnsawn takteh a la a hei tang kiak ta beidong mahmah ding a, yang a lungdam huai thu a bang hiam cih leh a la Topa a kiko hi. A la Topa a kiko nading om hi. Topa min phat ta hen. Hei tang hong kiat takteh a la Topa amah kiko in ci phot ai te maw. Amah kiko in hei tang kia i cia. Amah kiko in a la kiko na kot peuhmah le hi le kilawm e. Amah kiko in a la ka Topa a kiko mi ven. Hih munah ka Topa cih pen kua hiam cih leh Elisha hi. Elisha a makaipa tungah a la ka Topa a kikawm hi ven. Elisha tungah hong kiko hi. A kikawm hi ven, ken ka neih lohpi. Ute naute, hih bangin ah Topa adingin ah kipia in ah kalisuan nop takteh beidonna i tuah takteh ute naute, i kiko nading om hi. Topa min phat ta hen. Hih munah hih Lai Siangtho munah a la ka Topa, ka Topa cih pen Elisha hi a. Hih Lai Siangtho mun ka sim takteh bang phawk ka hiam cih leh mi nih a itna khawng mah khat veivei Elisha cih pen El, Sha, El Shaddai, El, El i cih pen Pasian hi. Sha cih pen salvation, God's salvation, Pasian i hong hotkhiatna. Hi in ah Lai Siangtho lui sung bang ah hih Pasian hotkhiatna salvation a pian takteh Pasian in ah eite mun khia pai Israel-te ah Egypt gam pan a paikhiat ciangin ah a kisap uh mate, manna a sippa, a vakpa, a kisap hun hun ah a sippa hi ci-in ah kammal, hih kammal pen kizang toto hi. Hi in ah hih hei tang kiat takteh hih sang naupangpa pen bangci Elisha tungah a kiko hi mah a, a dang khat in ci leh Topa i salvation, Topa i sikna, Topa i vakna tungah a kiko. Topa in ah hong huh zo ding hi, hong honkhia pa, hong sip pa tungah a kiko na hi gige hi. Topa minthang ta hen. Khut beng ni. Ute naute, hih bangin ah beidonna, lawhsapna i tuak takteh maw, Topa ko innkuan na hi ci ding dang mawk ung ei. Lawhsam peuhmah ung ei. Ci-in ah beidonna i tuak takteh ute naute, dah kei ni. I kiko nading om gige hi. Topa minthang ta hen. I kiko nading om hi. A lawhsam ngei vive hi ding hi ve maw. Ko pawl bangte ci pang bang lak le hong tam, hon khat mah om, no zong hon khat mah om ding hi ve lai ve. Hi in ah sang khawng kahteh sang sum khawng a pih khawng tawh kipai khawng lo maw. Topa nang deihna om hi cih tawh kipai. Topa nang thei ci ei ci-in ah i kalsuan takteh a banbana Topa nang sik hi lo hi. A banbana kei bang hih sang kong tun ding a, hih lakah kong theih om bel lo maw, bel lo maw, kiphatna lo. A kigamla lua khawng hi lo a. Hi in ah ka Ia sanggampa Upa Thang ahi zong a, ia Pa Cin ahi zong a, U Cin ahi zong a, kigamla het lo ahi a, hih teng tun mah te kithei pan hi sia kibel ka le. Ka cihnopna kuamah theih khol om lo. Bangci a sang sum khong a senpi ding khong tong kalsuan hi leng kuamah theih khol om lo ahi ve. Ina semester khat ding senpi ciat tua tawh pai lian. Ina Tulsa vanleng kuana nunga om nusia ko nunung kha lian. A lungnuam het lo. Ina zanpuan thep lingleng, zanpuan le 5000 pua lian, tua ta sang lut ding kimuan lai ta. A semester kika dingte bangmah theih bangmah om lo. Eng pai, pai ngiau. Tua tawh Pasian ina a lamdang ta hong suk ina, a lamdang taka Pasian in hih tengah pawlpi mite a kuamah ciat hong koih in tu dong sang hong kikahkah zo, mimal khat ciat i dong panpihna uh sang hong kikahkah zo in Pasian note hong zang a mate sang a kikahkah zo in. Hih pen sang takah mai na lem ken cia tua tantan sang kah ding ci leng lem lo ding hi takpi lel hi. Aina lem lo ding hi takpi lel. Ina lo nung ina lawmte khat tawh keu ina, sia sangpi sang kahna bel tam man lua hi cia. Kei bang ka kah nop hang a kah lo hi. Ei zong tam man sa kikah hi. A yang kalsuan hi cia tu dong a kikah ka hi a kici ina. Tuni ina ute naute, beidongna mate cihna i theih loh ciang a om bangbang tawh i kalsuan takte Pasian lemsak lo hi. Topa minthang ta hen. Topa minthang ta hen. Ina Lai Siangtho sungah Pasian na lamdang sepnate khawng ken khat veivei lungngai thei. Guai, meigongnu khawng ina Elijah bangci dia, Elisha a lamdang taka Pasian hoihna a kimuhna nei lo pipi mah ci hang maw. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho Thak sungah Pasian in ah tam pen pia hi cih meigongnu sum pikhiat ci hang nei lo pi mah na, a Pasian pungsak tu ni a, tu kum 5000 mate, 5000 a zah 5000 thupha hawmkhiat kum i cihte khawng zong a nei pen a zang hi khol lo maw. Mihau dinga, boss dinga kilamen lo, naupang khat zanga Topa na a sep hi. Hi na tuni na i hihna bang tawh a bulpi pen ah Topa khe bungah kisung in ah, Topa nang zen ko hi pen nang khe sungah ni ci hi na tuni na Topa tua pen pungsak in ah mite a ding ah thupha sak hi. Topa min thang ta hen. Hi na i Lai Siangtho hi, hi mun en kik le hang. Heitang tui sungah hong piak takte, ala ka Topa a kikawm hi ven, ci-in ah Topa sihna tungah hong kiko khit takte, tang 6na hong pia lo. Tua ciangin Pasian mipa Elisha maw, Elisha in koi lai-ah kia ahi hiam a ci, Topa min thang ta hen. Ute naute, Topa kikawm hi ven a cih takte, ute naute, na lawhsap laitakin ah Topa ci-in ah na kiko takte, ute naute, Topa hong za na hi gige hi. Topa min thang ta hen. Koi lai hiam na lawhsapna, koi lai-ah kia ahi hiam, koi lai hiam na beidonna na ci gige hi Topa. Lawhsam takin ah mate, khatvei pawlpi sungah mawtaw mang lau mang ei, khatvei i lawhsap takte, i thungetna pen kuamah nong zakpih nawn lo khitui mau khawng ahi hun zong om kha ding hi. Topa, a ging lo, a ging lo thungetna Topa in za hi. Topa in bang ci, koi lai hiam na lawhsapna ci hi. Koi lai-ah kia hiam ci hi. Tuni-in ah Topa kiang i lawhsapnate, i lungkhamnate i tunpih taktak ding thupi hi. Topa in beidong ta ding ah, bei lawhsam ta ding ah a kikawm tak ciangin ah, tua aw pen Topa in za nopsa in ah, koi lai hiam na lawhsapna, koi lai hiam, koi lai hiam, U Kham Lian? Koi lai hiam, koi lai-ah kia hiam? Hong gen in. Topa, Topa in hong mu hi. I lungsim tawm, i lunggulhnate zong Topa in hong mu hi. Koi lai-ah kia hiam a cih khit takteh bang ci hi? Elisha in, amah in a kiatna munah ama kiangah a lak ciangin, amah in ciangtang khat khiakin tua munah lawn a, a heitang a lamto hi. Topa min thang ta hen. Hih munah lawhsam taka hong laitakin ah, Cihna om nawn lo maw. Tui sungah a heitang lawmpa inn lam na ding ci. Hei tawh singluang tan lo ta. Ding, bangzah vei khawng a tan nai tam bel thei lo maw. Tan lai, ding, oi, puk dekdek ei, tan, oi, puk dekdek lian a heitang, piu, ci, leng khian a heitang pen tui sungah kia. A lai Topa, a kikawm hi pen, ka singpuk lah, kitan dekdek mah maw. Ina, tua laitak a heitang kem maw ka hih ciang, tua khit takteh Elisha kiangah hong kiko, koi lai hiam a heitang cian a ci-in a hong kiko takteh, tua bang teng khit takteh, bangci, Elisha in a ciangkang khat khiak in ci. Khiak baihsak mahmah ei maw, khiak ziau, deihtak kuai tan gawp ci bang hi lo maw, baih tua veve, khiak in a bangci, a heitang kiatna bangci, munah lawn a, lawn thei ziau, tua khit takteh bangci, a heitang lam, sia ko ci lai sang lo maw, ciangkang in a, a lawn a, a heitang hong lam hi, Topa min thang ta hen. Ute naute, Pasian nasep i cihna i hi. U Kham Lian hong pai dih ve, nang gap teuh tau mawk ve ciang. Hih tengah nong huh ding khat om bawng. Hi na, hih Lai Siangtho ka sim khak teh bang phawk ka hiam cih leh, hih mun ka sim tak teh, ciangkang khiak in ci maw, Elisha in khiak. Deihtak hi, kuai tan dih. Deihtak na thaneih zah tawh. Ia, baih mahmah ei maw, khiak in. Tua khit takteh bangci, lawn, hei, a heitang kiatna lam hi ci. Ute naute, khat veivei Pasian a dingin a i lawhsapna pen maw, tua U Kham Lian in ci dan a, i haksatna pen, i lawhsapna pen Topa dingin a baih mahmah hi. Ahi zongin a, ahi zongin a, hih hong koih tan ziau leuleu leh hong hanciam ziau. Piang kei mah tu. Zong, ne zong kuai melmel lo ne ve, piang lo limlim ai ciang maw. Khat veivei ciangkang khiak ziau ding pen en. Khat veivei i haksatna i et takteh, singpi khawng deihtak kuai tan ding khawng sa maw. Sik khawng kuai tan ding sa in a, i haksatna in a Topa i et loh takteh, heitang a lam zo ngei lo ding kisa thei hi. A lawhsam dekdek kisa thei hi a. Ute naute, Topa hi in a, hih i haksatna pen, hih sik, sing kuai tan hak cih bang hi lo a, ciangkang khiak ziau bang hi. Na beidonna, na lawhsapna pen Topa dingin a pai hi. Topa kiang a pai hi. Topa kiang kiko hi. Topa in baihna hong zawhpih ding hi. Lungdam hi. Topa in hong zawhpih ding hi. Amen. Topa pen ei a dingin a ready sa in a, a baihsa hong tawng hi. Tua hi in a bang kici hiam cih leh, upna kici hi. Upna kici hi. Ute naute, Lai Siangtho in a gen hi, Lai Siangtho thak ah Topa tawh bangci, a piang thei lo khat bek om lo hi ci. En bel om hi ci, kha pa pai ci a pai lo ciang. Topa tawh a piang thei lo khat bek om lo hi ci leh, en hi teh hong suak pa pai ci a pai lo maw. Ute naute, Topa dingin a piang thei lo khat zong om lo hi. Ngaihsun taktak le hang, Teipan pinya sianten zong ngaihsun le pen guai, ken ngaihsun haksa ing. Ciangkang khat tawh heitang lam vauvau ding ci khawng ken ngaihsun haksa ing. Ute naute, hihte in a Topa nasep hi. Topa nong sem ding hi. Topa nong sem ding hi. Sia Sangpi tua bang na gen teh ken tua dan upna hamsa sa ing. Ci kha ding hi a, a hi thei mah hi. Mi kim pen i upna kicing zo lo hi. Ahi zong Topa nong muh ding hi. Bang hiam cih leh upna in bang ci, Topa kammal zakna a tungtawn pan hong pai hi ci, Topa min thang ta hen. Upna in Topa kammal zakna tungtawn pan ngaihsun hi. Upna in Topa kammal zakna tungtawn pan. Tuni in a i thugen Lai Siangtho hi. Lai Siangtho hi tengah a sim zelzel i om leh nisim aisim i nek Lai Siangtho hi. Hih tungtawn pan i upna hong kilang hi. I nuntakna hong khel ding zong hi mah hi. Topa kammal sung pan khat in hong pai ci. Upna in Topa kammal sung pan khat hong pai lua kisai na. Tangthu sungah George Muller bang pen. Bang hang na hih zan ah Pasian um in ah na nuntakna na lamdang tampi tak pia hiam? Ci a kidot leh bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho ka simsim, ka simsim leh Topa ka muanlahna teng bei tek in ah, tua hangin ah hih zah na sem zo ing ci in ah gen mawk hi. Ama khan sungah tagah 10,000, sponsor om lo, tagah 10,000. Tua pen va tagah a kep hun a tam pen laitak 2,000 bang maw. 2,000 ciang bang pen va sponsor om lo. A yang bang ci, thu ngen le Lai Siangtho sim ama nasep tua teng tawh. Hi na, aman bang ci hiam cih leh, upna in ah Topa kammal hong pai hi ci pen tua pan in ka tak hi. Ute naute, upna in Topa kammal tungtawn pan hi. Tua leh upna in Topa kammal tungtawn pan hi leh launa in leh koi pan hi ta? Ei lau thei pah koi ciang maw, launa in dawi habang kong pan. Topa kammal tawh kilehbulh hi ding ei ka maw, launa in ei hihna ciang ki-etna pan. Ahih kei leh dawimangpa kam pan, ahih kei leh kim le paam i et luatna pan hong pai hi. Upna in Topa kiang pan hong pai hi. Tua tegel i khinsiam ding thupi hi. Tuni in ah i haksat hun ah Topa in ah haksatna pen hun ah a zong Topa kei na hi ci dengdang mawk hi. Nong panpihna, na huhna kisam hi ci a Topa kiangah upna tawh a kiko ahi ngiat in ah tuni in ah a thak in ah tha la ciat ding hi hang. Bang hiam cih leh tuni in ah, tuni a i thu kikupna teng ngaihsun kik le hang. Tu kum ah Topa ading ah a kalsuan nuam vive hiam? A zah 5,000 thupha a hi nuam vet keng ci in ah ut teng in ah khut lam sin ni. Om lo dan maw, kei bek bang ci sem kei lam. A zah 5,000 thupha a hi nuam vet lo om lo hi ve maw, a hi sawm vive. Ute naute, tua i hih nading ah tuni in ah i thu kikupna tawh mit kik le hang. I mit i hon kul hi, i kha mit i hon kul hi. Topa ading ah na lianpi sem nuam hiam, i kha mit i hon kul hi. Topa ading ah na sia semsem nuam hiam, i kikhel nadingte zong na sia semsem nuam hiam? Ei le ei mate, neu laitak hi ngei, ka hihna neu laitak ei, Topa tampi tak kisam lai ngei cih ei le ei kitel phot ni. Tua hi leh, tua ei le ei kitel takte bang ci? Oh, hih tengah kisam hi ngei. Oh, hih mun kei kikhel nading kisam hi ngei. Oh, hih teng themcik khat fit kul lai ei, Topa kammal tawh cih pen ei le ei kitel ding maw. Hi in ah i sep nop hong tam ding, i nuntakna i kipuah nading ei le ei kimu ding in ah, a lai sai tua nu tua pa tua ci tak ei cih cih hi nawn lo ding, ei le ei kipuah to ding. Ei le ei kipuah to ding hi leng bang ci. Tua bang in ah i nasepna tampi tak Topa ading ah gamzaina ading ah i gamtatna omna khat takte khat veivei Topa nong sinna khong om ding ah haksa dengdang khong i om hun om ding. Mate, beidong a lawhsam a, aw Topa, ken na maipha zong takpi a ka thungetna la hong dawng het lo bilbel. Topa ken bang ci ding i ci hun om ding. A yang tua laitak bang hong in ah ute naute, Topa in i upna sinna hi a, Topa in ama hoihna hong musak ding a, tui sung pan a lam thei lo ding heitang a lam mah bangin ah nang i tel zawh loh thusimte Topa in a phi hong telsak ding a, tua khempeuh na tel khit takteh nang Topa tu o le Topa nang nasepna manpha hi ci thei ding ci-in ah, Topa ading ah mi a Topa thupha suak ding ci-in ah, a zah 5,000 thupha nang tung pan kihawm khia ziahziah ding a, tua hangin ah Topa minthang ding a, hih Lai Siangtho sungah pai nuntakna, sangnaupang pai lungdamna, heitang ke pai lungdamna pen nang nuntakna, pawlpi mi mimal khat ciat nuntakna tuni in ah a thakin ah Topa in hih ama kammal tungtawn ah hong tungsak hen la, hong sinsak ciat hen ta hen. Amen. Dam ei, khempeuh hih zaisak ngeina a sianu tungah mate, komte a sianu in ah lungmanna, lungdam kohna hong nei a, khempeuh, khempeuh tawh a mangsak ing ei. Dam ei. Lungdam lua ei, Pasian kammal mate hong pulak. a tapa hangin ah i lungdam hong pulak a kammalte i kipsak nan khat vei khut beng a ning lai mah hi. Lungdam hang khat veivei ciang mate i nuntakna sungah Pasian a diangah a baih ziau hi napi mate. En pen ei hihna, ei sep zawh loh ding hi napi, a Pasian sep theihna sanga ei sep theih ding dan i et cianga i lung a kham den na na hi ding hi kige maw. Tuni in ah i te khempeuh phawksak ahih manin lungdam, i vekpi in ah lungcingto ni in ah Pasian min phatna la khat sa lai ni guai. Na hoih hi Topa cih tena a lungnungsak pen mate tua sa ni. Zingsang ni thak khua vak na, sun le zan hoih hun manpha. Nisim hong musak, nisim hong musak, hong zangsak. Sil le teng ding nong guan hi. Sil le teng ding nong guan hi. Ka sabuai tung an nong tui hi. Ka sabuai tung an nong tui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk hi. Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei kua hi lel tak ka hiam? Kei kua hi lel tak ka hiam? Hong pilven pen pan kei nong Hong pilven pen pan kei nong pilna. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciamtan, na hoihna kiciamtan thei kei. Ka gen zawh loh tampi om, ka gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa, na hoih hi. Ka hehpihna kei a kicing hi. Lungdamna mituite cing zo kei, ka kammalte zong cing zo kei. Ka pha lo, ka pha sa lo, a ci. Kong behlap lo na kong pia ding hi. Ka hun khiatna sung cing thei. A tawntung in a kei hong hau hi. Hauhna tawh nei thei lo. Hauhna tawh nei thei lo. Mipui siangtho nong pia hi. Mipui siangtho nong pia hi. Tua mi nitangte zong nong pia hi. Tua mi nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak ciang. Haksatna ka thuak ciang. Na itna kiang in muan lo. Na itna kiang in muan lo. Na hoihna a thu zaw nong musak. Na hoihna a thu zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk hi. Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei kua hi lel tak ka hiam? Kei kua hi lel tak ka hiam? Hong pilven pen pan kei nong pilna. Hong pilven pen pan kei nong pilna. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciamtan thei kei. Na hoihna kiciamtan thei kei. Ka gen zawh loh tampi om lai hi. Tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, na hoih hi. Ka hehpihna kei a kicing hi. Lungdamna mituite cing zo kei, ka kammalte zong cing zo kei. Ka pha lo, lungdamna sang kong phat hi. Behlap lo na kong pia ding hi. Ka hun khiatna sung kong cing thei. A tawntung in a kei hong hau hi. Thungen ni. Halleluiah, nungta ka biak uh Pa Pasian, tuni-in pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Biakpiaknate hong ompih in, a pat panin ah hong tonpih ahi ciang gualzawhna nong pia uh lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in na tapa Sia Sangping zangin na kammalte, Pa aw, ka nuntakna uh tawh a kituak ding na kammalte hong pulaksak na hih man lungdamna kong ko uh hi. Na kammalte tawh thangdimsak a, koi dinmun ah ding cih, aw, hong kilangsak Topa minthanna tang ta in. Ama zong nuntakna sungah, a maban a masuanah, a sangkahnate ah Topa in matup gualzawhna tawh tuamsak in langzang semsem ta in. Tuni-in biakpiakna piang paikhawm mimal kim nuntakna sungah na hoihna nisimin hong musak inla, aw, tuni-in haksatna ka thuak uh ciangin nangma nong itna le na hoihna a kiam hi peuhmah lo a, nangma hoihna a thuk zaw le, aw, a hoih zaw ka muh nading uh hi zaw cih mimal kim hong phawksak ciat ta in. Topa, maikal sung tawntung sep nading, bawl nading, hawh nading, ciah nading bangkimah nangman na tate mimal kim hong tonpih la hong kem ngiat ta in. Paisuk paitona, accident theihna, lauhuai theih nadingte pan hong honkhia in hong kem tawntung ta in. Nong ompih nong tonpihnate hang lungdam ko in, thupha ngah na tate hong kimsak ding na hih man lungdamna kon Jesu min tawh thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen.